นี่ค่ะเพื่อนๆนี่มาดูนะคะนี่บักม่วงแล้วพี่น้องบักม่วงมหาชนกนะคะอันที่อันเด็ดมาจากต้นที่ปลูกอยู่บ้านค่ะเพราะว่ายันเฮอริเคนยันน้ำท่วมก็เลยเด็ดมาพี่น้องมาเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องมาเบิ่งว่ามันเนื้อข้างในมันจะเป็นยังไงนะคะมาดูกันนะคะเนื้อข้างในจะเป็นยังไงดูสิไบรอัน look at that ว้าว look at that look เบิ่งนะพี่น้อง Come on you wanna try I don't eat raw fruit like that. You don't eat raw fruits It gives me the how you say acids. Really โอ้ยว้ายเบิ่งนะพี่น้อง But mango is good to put with some. พี่น้องมึงแน่พี่น้องไป Daddy you wanna try I'll try a little piece. With the Yeah go habanero. ahead yeah I'll take a little piece. Yeah look But you take the mango, you make a habanero barbecue sauce with the mango, and you say. Okay The try it Vietnamese guy lives like 4 houses down from me. How- He's got this fucking mango tree. The mango, I've never had mangoes that good. They're good like that He brings like this huge sack of. ไปพี่น้องมึงแน่พี่น้องค่ะเบิ่งแน่หมูเจ้าเอ้ยเนี่ยเม็ดน้อยๆเบิ่งแน่โอ้ยสามีเพิ่นสิกินเบิ่งเด้อ I just want a little piece. I don't want a whole fucking stick. You don't How eat it the taste skin? like Really Awesome. This Yeah. this is the first time I have มหาชนก You don't eat the skins on that? No. No don't eat skin No. She didn't peel it. She just cut it up. Lazy. She has this mango tree. It's like this tall. And had these 2 giant mangoes. Try it Brian You were just like. No that's John eat you have to take No, this I was gonna eat the bottom, but the backside. He's gonna eat the backside. You like them? I can't eat that fucking shit. What it's good Nah, it tastes like shit you feed a lizard. I'm sure it's delicious. I just. That is so good นะ It's awesome. It used to be ice cold. That shit needs to be Put ice in ice cream No. Oh my god That's good. ร้านเคยบ่มักพี่น้องร้านเคยบ่มักบักม่วง I said you don't like mango โอ้ยพี่น้องบางเนี่ยพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บเนี่ยว้าวอร่อยมากเพื่อนๆค่ะอร่อยจริงๆนะนี่ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆค่ะที่กินบักม่วงอันมหาชนกบางเนี่ยพี่น้องเนื้อหวานหอมหวานอีหลีพี่น้องโอ้ยขนาดหัวผมก็ยังว่าแซ่บ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้นอนศาลาหลับตาแม่สิกอมอ๋ออ้อมอ้อยแมวหน่อยสิตรวจตา Dala salami secom. Torta. Torta. Right. Oh, fine. That's the river. No, Peru. Man. มาพี่น้องมากินบักม่วงเด้ออันตอนนี้อพยพพี่น้องอพยพมาอยู่บ้านร้านเคยเนี่ยบ้านร้านสาวของสามีนะคะ You gotta love if you're on the, if you live เนี่ย there ร้านเค and ย they กับ take เพื่ you อน a ๆค่ะ house to be the one นี่ that พักกัน put เฮ็ด the คุก cameras กอก at. คุกกี้นี่ There's so พี่น้อ many ง cool places in Florida, man. I mean, like Crystal Cookie, River is fucking one hit of them. cookie. You know, you เบิ่ง drive ข่าว through พี่ it. น้องข่าวน้ำไอ้พายุนะคะพี่เพื่อนค่ะเนี่ยพี่น้องมาพี่น้อง They have rivers and shit. Yeah, I heard. I นี่ see pictures. นี่พายุมากกับมาอยู่นี่พี่น้องเบิ่งสภาพธาราการก็ขอให้พายุ ลบไปทางอื่นกันแหละ Seafood. โอ้ยมากินกัน There นะ was คะ a เด้ girl อนี่ recently นี่ in Crystal River that was มา hanging พี่ in น้ a อง tree for like an hour. แซ่บบักม่วงตัวบ่เคยกินนี่ครั้งแรกที่กินมหาชนกหอมหวานมากเลย Kill him. I would kill him. Well, yeah.